fucking idiot! L'impression de fucking. Yes, je suis à mort chaud. Chaud, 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 chaud. Un groupe qui commence à Devenir monter. célèbre. Martial, qu'est-ce que vous faites à la fête de la musique? Bonjour, je suis le bassiste des Fucking Canaries. Je suis pas encore saoul, alors j'ai un peu mal au front parce que je stresse. C'est un démo relié. Et ça a été dessiné par Jurg. De l'autre côté. Fucking idiot!